Ағбандағы «Орлёнок» паркта литература пулуңазы пӱӱл пизінҷі чылы тоғынча. Книга ағытчатхан улусты тасхар, арығ киде чығарға сағынып алған городтағы библиотекалар палғалызы. 2014 чылдаң сығара чайғы тооза вторник сай городтағы 14 библиотека тис хоостыра паркта улуғ-кічіг чоннаң тоғынча. Июньда литература пулуңазында улуғ соом-саам турған. Кічіг хығырығҷылар ӱзӱгі чох чӧргеннер, ӧӧнінде школа лагеріндегі олғаннар. От айында сала амыр, парксар килген палаларнаң алынҷа тоғынар оңдай пар. Пӱӱн аймах частығ оолах-хызыҷахтар уғаа чапсых ойыннарда араласханнар. Оларның пірсінде олған писательлері Виктор Драгунскийнің паза Николай Носовтың чайаачы тоғыстарындағы матырларны паза анда пазылған киректерні чоохтап пирерге киректелген. Орта нандырған олғаннарға сыйыхтар читірілген. Марығ чиңісчілеріне ідӧк парктағы аттракционнарға кірерге жетоннар пирілче. Мындағ оңдайнаң чайғы туста олғаннарны книга хығырарға кӧӧктіре алар тоғыс апарылча. Мин тоғынчам Ағбандағы детский библиотекада, библиографмын, тоғынчам ӱр нимес, чарым чыл. Олғаннар библиотеказар чӧрчелер, книгалар алчалар школьный программа хоостыра. Ам чайғызын оларға ӱгретчілер пирчелер списоктар, хайдағ книгалар кирек хығырыбызарға, и олар аның хоостыра чӧрчелер библиотеказар. Парк ӧтіре париған улус книга хығырҷаң орында хайди даа тохтапча. Пеер ибдең кинделер ағыл саларға, мынаң алып аларға чарир. Пу проект библиотекаларға хығырығҷылар санын хозарға полысча.